ولي مكتوب عليهم على الطريق Recording in progress. D'accord, on commence. Bonsoir à tous, comment ça va? Bonsoir madame, ça va bien, et vous? Je vais bien, merci. Kayaknya semangat banget nih. Iya yeah, madame. Hari ini kita lanjutkan materinya. Oh, ini lengkap semua ya hari ini ya kayaknya. Ya, 10. 9. Coba saya cek di HP angkanya berapa. Kayaknya 9 ya. Iya, biasanya 10 orang, Madam. 10 orang. Sudah full. Iya, 9 kok. 10 ini soalnya Rizky ada 2, jadi Rizky udah 1 aja. Oh, Rizky masih 2, berarti masih 1 nih. Iya. 1 siapa ya? Nggak apa-apa lah. Oke, kita mulai. Hari ini kita akan membahas mengenai pertemuan ke-8. Kok pertemuan ke-8 ya? Benar nggak sih? Kok saya lupa? Sebentar. Oh, 7 ya? Ke-7, Madam. Benar-benar, 7. Iya, Madam. Ketukan nggak ada pantes. Saya mana nih? Kok 7? 7. Nah, ini sebentar. Jadi di pertemuan ke-7 ini kita akan membahas mengenai dialog komong lue ang napak temong, kemudian dialog pronom igrek dan la grammaire de pronom igrek dan juga eksersisnya. Jadi kemarin kita sempat membahas mengenai COD dan COI.
Kemudian ada perdebatan nih, kalau COI kan A ya, yang ada preposisi A-A-A-nya, ya, tapi buat orang atau benda yang lain. Nah, kalau Y ini gimana? Nah, ini sama dengan yang di kolom pertama, cuma ada tambahan lagi. Nanti kita bahas. Oke, yang pertama ini komong due amor. Ya, sebuah dialog. Sebenarnya ini ada audionya ya, coba saya cari. Kalau nggak salah sih ada audionya. Tidak ada. File-nya belum di-share. Oke. Ini terlihat nggak? Terlihat, Madam. Oke. Tadi saya buka folder, jadi yang di-share beda pertemuan 7. Oh, pertemuan 7 di atas. Di atas. Ini, coba. Coba cek di grup pertemuan 7 yang ada di. Jadi saya itu kirimnya 2 file. Yang pertemuan 7 ini saya kirimnya kemarin malam, terus yang buat besok itu pertemuan 8 saya kirim hari ini tadi. Karena biar sekalian belajarnya, ada yang mau nge-print bareng gitu. Oke. Di aku pertemuan 7-nya beda. Ini beda. Beda ya. Iya, Madam. Iya, Madam. Beda. Ada file-nya. Coba nih, saya cek. Kalau yang dikirim kemarin belajar C itu, Madam. Wala, oke. Keliru berarti ya. Coba. Saya cek. Wah, udah ada yang nge-print nih pasti. Oke. Keliru saya nge-printnya, kirimnya berarti. Sebentar. Saya download dulu coba. Ini pasti buat A2.2 nih, saya lupa. Si. Iya, ini buat A2.2. Dole, ya ampun. Maaf, coba saya kirim lagi ya file yang benar. Ya, jadinya itu deh. Keliru. Gimana? Nah, ya. Jadi itu buat materi A2.2 yang saya kirimkan. Jadi salah. Coba saya kirim lagi. Ya, benar. Saya nggak cek sih. Pantesan ya. Ya, next. Dalam kurung aja, Madam. A2.1. A2.2. Ya, soalnya saya taruh di folder-folder, terus kemarin juga ngirim ke ini ke teman saya. Yeah. 2.2. Jadi saya itu juga ada folder yang A1 dulu kan, terus dia, oh perbedaannya, oh kadang kan nggak rapi itu, oh ya yang A1 dia pakai kata unite, yang Madam pakai pertemuan, oke lah gitu. Dulu saya itu pakainya unite juga, tapi banyak yang bingung karena satu unite buat beberapa pertemuan. Satu unite. Oh gitu. Jadi, oh jadi kalau stylenya Madam ini per apa sih? Per materi itu pertemuan gitu ya? Iya. Oh, sebenarnya itu ada satu bab, tapi satu babnya dijadikan 4 atau 5 materi gitu. Tapi biasanya dulu saya langsung saya kasih satu bab gitu. Tapi murid saya yang kemarin-kemarin pada protes gitu. Oh, ini aja Madam, nggak usah dibuat satu bab, bingung gitu. Jadi, oh ya sudah, saya buat satu per pertemuan aja biar gampang biar selesai. Fitri dapat.
Masih mengiring. Waduh, yang lainnya udah belajar ya, pertemuan 7 malah yang masuk. Aduh, 2.2. Lama sekali. Oke, HP aja. Gagal lagi. Ya, udah masuk belum nih? Udah masuk. Oke, sudah masuk ya. Ganti jaringan. Désolé. Beda ternyata. Nanti pelan-pelan aja. Karena beda saya kasih file. Pertemuan 7 ini kita membahas mengenai masih let it de logement. Tapi kalau kemarin kan itu lebih ke tipe-tipenya, kemudian de petit annonce, iklan-iklan mengenai logement, mengenai tempat tinggal. Nah, sekarang masih tempat tinggal juga, tapi kalau kemarin itu iklan, kalau sekarang ini louer, menyewa. Dialog komong lue ang napak temong. Jadi lue itu artinya menyewa atau sewa, menyewa. Kemudian setelah itu kita belajar le dialog utilize pronom y. Jadi ada dialog yang menggunakan kata ganti y. Kemudian membahas mengenai tata bahasa yang ada pronom Y-nya. Kemudian kita latihan buat pronom Y. Yang pertama ini, komong lue ang napak temong. Di bagaimana cara menyewa apartemen. Il y a la conversation entre le propriétaire et le client. Qu'est-ce que ça veut dire, le propriétaire? Ada yang tahu propriétaire? Propriétaire, pemilik. Pemilik, ya benar banget. Propriétaire itu pemilik. Mirip ya sama bahasa Prancis. Bahasa Inggris. Le client. Nah, kalau le client ini kliennya ya, pembelinya. Bonjour, je peux vous aider? Oui, je suis à la recherche d'un appartement à louer. D'accord, vous avez une préférence pour un endroit particulier? Si possible, je voudrais être dans le quartier de la gare. Dans le quartier de la gare, oui. Quel type d'appartement vous recherchez? En fait, ça dépend du prix. Je ne veux pas dépasser 500 euros par mois. Dans le quartier de la gare, pour 500 euros, vous ne trouvez que des studios. Ah, même pas en deux pièces? Non, malheureusement. Comptez 700 euros minimum par un deux pièces. Ou bien il faut s'éloigner un peu. Attendez, j'ai peut-être quelque chose pour vous. Ah voilà, j'ai un grand studio, 38 mètres carrés avec un balcon. Est-ce qu'il est lumineux?
Oui, c'est un studio agréable qui donne sur une cour intérieure. Il est au cinquième étage. Au cinquième, il y a un ascenseur. Non, les meubles sont anciens. Ah, et le loyer est à combien? Saya lupa juga angka nih. 450 euros plus 150 euros de charge. Ça fait 600 euros. Oui, ça dépasse un peu votre budget, mais le chauffage est compris. Vous voulez quand même le visiter? Oui, ça ne coûte rien d'aller voir. Vous ne le regrettez pas. Coba dibaca Selma. Wih. Nanya yang put etre itu bacanya put etre atau puet? Disambung put etre. Put yang etrenya tetap dibaca ya? Iya. Yang mana nih? Mungkin ya, ya sebentar, saya cari tadi ada nih. Ini ya, j'ai peut-être quelque chose pour vous. Ya, peut-être. Karena saya aksennya Indonesia jadi R-nya kelihatan banget sama E-nya. Kalau aksen Perancis agak samar, peut-être, tapi dibaca. Kalau ini peut-être, ini artinya mungkin kalau disambung ya. Kalau nggak disambung, nggak ada apa nih tanda hubungnya, itu nantinya artinya dapat menjadi, beda lagi. Coba dibaca Selma dan juga Fadal. Oh, Fadalnya jadi le proprietaire, Selma jadi le client. Oui. Bonjour, je peux vous aider? Oui, je suis à la recherche d'un appartement à louer. D'accord. Vous avez une préférence ou un endroit particulier? Si possible, je voudrais être dans le quartier de la gare. Dans le quartier de la gare. Oui. Quel type d'appartement vous recherchez? En fait, ça dépend du prix. Je ne veux pas dépasser 500 euros par mois. Dans le quartier de la gare, pour 500 euros, vous ne trouvez que des studios. Ah, même pas une de pièces? Non, malheureusement. Compte 700 euros minimum pour un de pièces ou bien il va s'éloigner un peu. Attendez. J'ai peut-être quelque chose pour vous. Ah, voilà. J'ai un grand studio, 38 mètres carrés avec un balcon. Est-ce qu'il est lumineux? Oui, c'est un studio agréable qui donne sur une cour intérieure. Il est au cinquième étage. Au cinquième, il y a un ascenseur? Non, il meuble est ancien. Ah, et le loyer est à combien? 450 euros plus
Angseng kosong euro de sage. Ça fait berapa lupa ya, 600 madam. 600. Oh ya. Ça fait 600 euros. Oui, ça dépasse un peu votre budget. Bacanya budget atau budget madam? Budget. Okay. Budget, mais le sauvage est compris. Vous voulez quand même la visiter? Oui. Ça ne coûte rien d'aller voir. Ensuite, madame. Ini nih, di bawah. Sudah ya? Sudah. Sudah. Voilà. Lagi deh, lagi ini. 600 berarti, kalau 100 kan song, berarti 6... ratusan berarti 600 si song. Kemudian kalau 500 seng song. Kemudian 450 katre song sengkong. Katre song sengkong. Oh, dibaca dulu sengnya. Lagi Alia sama Rizky. Alia jadi proprietarnya, Rizky jadi le client. Bonjour, bonjour. Oui, je suis à la recherche d'un appartement à le... Vous avez une préférence pour un endroit particulier? Si possible, je voudrais être dans le quartier de la gare. Dans le quartier de la gare, oui. Quel type d'appartement vous recherchez? En fait, ça dépend du prix. Je ne peux pas dépasser 500 euros par mois. Dans le quartier de la gare, pour 500 euros, vous ne trouvez que des studios. Ah, mais il n'y a pas un défis. Non, malheureusement. Compte 700 euros minimum pour un deux pièces ou bien il faut s'éloigner un peu, attendre. J'ai peut-être quelque chose pour vous. Ah voilà, j'ai un grand studio. 38 mètres carrés avec un balcon. Est-ce qu'il est lumineux? Oui, c'est un studio agréable qui donne sur une cour intérieure. Il est au cinquième étage. Au cinquième, il y a un ascenseur. Non, le meuble est en chambre. Ah, et le loyer est combien? Lima puluh itu berapa lupa? Ini? Sang sengkong, oh. Kata sang sengkong, plus sang sengkong. Ça fait 600 euros. Oui, ça dépasse un peu votre budget, mais le chauffeur est compris.
Vous voulez quand même le visiter? Oui, ça me dit bien d'aller voir. Recording stopped. Recording in progress. D'accord. Hilang lagi ya. Padahal tadi lancar banget pas di kelas yang sore. Sudah lelah mungkin. Ya. Udah selesai ya tadi? Oke, gak apa-apa. Voilà, merci Rizky et Alia. Coba kita artikan bersama nih. Bonjour, je peux vous aider. Ini biasanya kita kalau ngomong je peux vous aider ditarik, diseret. S-nya sama A-nya dibaca Z. Jadi ZD gitu. Jadi bisa Pak, je peux vous aider itu juga bisa, tapi agak kaku nih, Prancisnya kurang gitu. Karena orang Prancis tuh sukanya diseret-seret gitu. Jadi bonjour, je peux vous aider. Ini kala présent, benar. Madam, aku mau nanya. Hilang ya suaranya. Recording stopped. Oh, keluar lagi. Recording in progress. Oke, okay. Iya tadi tanya apa mau? Mau tanya, aku suka susah bedain kenapa yang ed itu dibacanya ed, r-nya nggak dibaca gitu. Kapan r-nya dibaca, kapan nggak dibaca, madam? Oke, kapan ED-nya itu dibaca R-nya? Oh, pertanyaannya sulit saya. Susah jawabnya karena ini pakai rasa ya. Jadi ED ini kan biasanya ini kan infinitif ya. Kata kerja infinitif yang artinya membantu. Nah, contohnya itu kita bisa pakai contoh nih, parler. Parler kan ini walaupun infinitif, tapi kita bikinnya nggak parler kan. Parler tetap kan. Nah, itu yang mirip kayak gitu. Gimana? Udah jawab belum? Parler, kemudian acheter, itu kan nggak acheter gitu kan nggak ya. Jadi acheter gitu. Jadi walaupun ini kata kerja asli berakhiran er itu kita bacanya tetap ed gitu. Lue sama juga lue. Lue bukan luer juga bukan, tapi lue biasa. Jadi itu tetap walaupun infinitif yang nggak apa-apa. Iya. Gak apa-apa, bagus juga pertanyaannya. Karena juga saya dulu juga sempat bingung kayak gitu. Katanya Pak, katanya kalau R dibaca R Perancis, tapi kok R belakang gak dibaca ya? Gitu. Ya, perumpamaannya mirip seperti parler, acheter gitu. Kita gak ngomongnya gak parler gitu, gak parler gitu, gak tetap parler. Oke. Okay. Bonjour, je peux vous aider. Ada yang bisa saya bantu gitu. Oui, je suis à la recherche d'un appartement à louer. Ya, saya mencari apartemen yang disewakan. Jadi saya sedang mencari apartemen yang disewakan. D'accord, vous avez une préférence pour un endroit particulier? Oh, baiklah. Apakah kamu punya preferensi untuk Android itu apa ya? Android sama dengan Leo.
dia tempat. Ya. Particulier itu kayak apa ya? Khusus ya? Iya. Berarti apakah kamu memiliki preference apa Indonesianya? Reference itu kayak reference. Ya referensi atau kesukaan. Oh iya, kesuka tempat yang kamu pengen banget tuh di mana ya gitu ya. Terus si possible je voudrais être dans le quartier de la gare. Ya, tentu saja ya si possible. Nah, si possible itu kalau mungkin gitu. Kalau memungkinkan dan saya ingin di daerah yang dekat sama stasiun. Dans le quartier de la gare, oui, quel type d'appartement vous recherchez? Oh, yang dekat lingkungan stasiun ya. Kira-kira tipe apa yang kamu cari nih? Apartemennya. En fait, ça dépend du prix. Je ne veux pas dépasser 500 euros par mois. En fait, itu apa ya? Adapun ya, madam. Ya? En fait, itu adapun ya? Ada angfe ini, madam. Dekat klien. Kayaknya ngepis lagi ya. Angfe itu sebenarnya. Oh, sebenarnya. Iya, angfe ini sebenarnya. Kayak bahasa Inggris infak gitu ya. Infak. Jadi sebenarnya. Sebenarnya. Tergantung harga sih. Ça dépend du prix. Iya, tergantung harganya. Ya. Yang saya tidak sebenarnya mau. Itu tergantung sama harganya, dari harganya. Je ne veux pas de je ne veux. Ya. Apa dépasser itu enggak bisa lewat ya dari 500 euro gitu per bulan. Ngopis. Mungkin madam nggak usah pakai video, madam. Depase itu di 500 euro per lekat. Recording stopped. Depase. Recording in progress. Susah ya, padahal tadi nggak apa-apa. Yuk, apa nih berarti? Saya nggak mau kalau lebih dari 500 euro per bulan ya gitu. Ya. Yang berarti delaga per 500 euro. Di daerah lingkungan stasiun yang harganya 500 euro. Vous ne trouvez que des studios. Kamu nggak bisa dapetin apartemen studio kayak gitu. Gitulah maksudnya kan, madam. ayo. Teman-teman yang lain yuk. Nggak bisa ketemu selain studio. Mm-mm. Oh, selain. Jadi paling mentok studio gitu. Iya. Oh, gitu. Jadi kalau mau di daerah yang dekat stasiun untuk 500 euro itu Anda hanya akan menemukan studio aja gitu. Jadi neke ini sama dengan selemo. Artinya selemo. Oh, hanya saja. Hanya ya, bukan hanya saja. Hanya. Sama dengan selama. Mempa ang de pies. Mem ini bahkan. Meskipun. Mem itu bahkan meskipun. Bahkan dua ruangan pun enggak gitu. Enggak dapat gitu. Dua ruangan pun enggak dapat bahkan. Gitu. Oke. Okay. Normal euro semong.
Enggak, sayang sekali. Quand t'es 700 euros minimum par an de pièces, ou bien il faut s'éloigner un peu. Jadi, biasanya tuh yang dua kamar di apartemen itu harganya 700 euro minimalnya untuk dua kamar. Atau il faut s'éloigner un peu. Apa itu s'éloigner? Agak jauhan ya? Itu sebenarnya pakai lampu kan enggak? Matikan. Harusnya Eloan. Nama ya? Nama. Nama itu apa? Seluanya itu harus diturunkan harganya. Oh, apa ya? Mungkin enggak apa ya? Ekspektasinya agak diturunkan. Oh. Kalau mau enggak ekspektasinya agak diturunkan gitu. Seluanya itu menurunkan, turun, surut gitu. Tapi dalam konteks ini seluanya itu turun, bukan surut. Agak diturunkan sedikit lah gitu. Attendez, je peut-être quelque chose pour vous. Jadi sebentar, sebentar, tunggu dulu. Saya mungkin punya beberapa pilihan untuk Anda. Awalnya, j'ai un grand studio 38 mètres carrés avec un balcon. Jadi ada ya, nih satu studio besar 38 meter persegi dengan ya, balkoni. Iya, balkon. Est-ce qu'il est lumineux? Apa itu lumineux? Apakah terang? Ya. Oh iya iya iya. Ya, kemarin ada ya lumine. Apakah terang? Oui, ya, c'est un studio agréable qui donne sur un intérieur. Jadi studionya ini bagus banget gitu. Terus ada cour di interior. Ada halaman di dalamnya. Ada halaman dalam, apa ya, taman ya mungkin. Halaman kecil di dalam. Il est au cinquième étage. Dia di lantai lima. Letaknya di lantai lima. Au cinquième étage, il y a un ascenseur. Di lantai lima ada. Oh iya, tangganya enggak gitu ya? Lift. Iya, ada. Ada liftnya enggak? Duh, ekspektasinya tinggi. Le meuble est ancien. Jadi modelnya bangunannya udah tua, jadi enggak ada. Kasihan ya, nanti kalau lantai lima jauh banget tinggi ya. Ya itu kalau kita berangkat ke kampus lama. Kalau ketinggalan itu lama, ada yang tapi jadi lebih sehat ya. Oh, iya. Lebih sehat. Baru turun harus sampai kelas atau sampai kantor langsung ngantuk gitu. Enggak perlu nge-gym. Terus harga sewanya berapa gitu. Leluaye itu harga sewa 450 euro ditambah 150 euro charge. Jadi charge-nya, kemarin kan charge compris. Kalau ini charge-nya bayar sendiri. Itu berarti 600 euro totalnya. Oui, ça dépasse un peu votre budget, mais le chauffage est compris. Itu bisa menurunkan budgetmu. Tapi le chauffage apa itu? Le chauffage. Oh ya ya. Bibi semaha. Pemanas. Pemanasnya ya. Pemanasnya udah termasuk. Madam, itu charge itu pajak bukan ya? Atau apa ya? Charge itu pajak. Kayak
pajak listrik, biaya listrik, biaya air, biaya apa gitu. Oh, berarti bukan berarti bukan pajak ya, tapi lebih ke biaya tambahan gitu ya. Biaya, biaya tambahan listrik, air. Oke. Boleh kong mam le visite? Anda pengen lihat-lihat gitu di situ. Wi sana kutriang dale voir. Enggak masalah kalau enggak bayar, belum bayar gimana ya, tapi ini intinya kalau enggak bayar ya saya lihat dulu gitu. Kan kalau ada tuh yang ya masuk misalnya, aja harus bayar dulu kan. Iya, ini enggak perlu bayar tapi boleh lihat-lihat dulu. Vous ne le regrettez. Aduh, susah juga nih. Vous ne le regretterez. Anda tidak akan kecewa. Menyesalinya. Kecewa ya. Oke. Okay. Que cherche le client? Selon le dialogue, que cherche le client? Apa yang dicari oleh klien itu? Ang napak temong alue. Ang napak temong alue. Il veut mettre combien? Trong 8 mètres. Il veut mettre combien c'est comme le budget. Oh, tapi itu meter, madam. Meter bukan meter ya, tapi jadi, meletakkan. Oh, alah. Dia pengen meletakkan berapa gitu. Maksudnya dia pengen budgetnya itu naruh berapa gitu. Sengsong euro. Song sengkong. Sengsong euro ya 500 euro. Oke. Quel est le loyer minimum par un deux pièces? 700 euro. Et que propose l'agent immobilier. Il ne peut pas acheter un appartement, n'est-ce pas? Car le budget est moins. Alors, que propose l'agent immobilier? Apa yang ditawarkan si agennya ini karena si yang mau beli itu gak punya apa namanya budgetnya gak ada Anggrang studio. Jadi itu Anggrang studio. Nah, dari dialog ini tadi elemen apa saja yang harus kita masukkan ketika kita itu mau menyewa apartemen? Hal-hal apa saja yang harus kita tanyakan ketika kita menyewa apartemen? Lokasi, benar. Lepri atau le budget. Fasilite ya. Wih, fasilite. Nah, fasilite ada di. Ma condition. Comment? Condition. Condition di sini condition yang bagaimana?
Salah satunya itu tadi terang atau enggak? Minu tadi ya. Mm-mm. Oke, okay. La condition. Karena condition ini ada dua arti. Ada condition yang emang yang dimaksud tadi terang atau enggak situasinya, keadaannya. Ada juga la condition itu artinya syarat-syaratnya. Jadi syaratnya kalau sewa apartemen itu apa? Biasanya ada surat perjanjiannya ya biasanya itu. Tapi di sini maksudnya ya terang atau apalah tadi. Kemudian ada lagi charge. Oh, ini berapa enggak? Lasha. Ini. Kemudian masih ada? Letip. Letip. Latai. Situ. Mungkin kalau misal fix belinya mau ambil kapan itu mau ambil ya. Mau ambil kuncinya kapan, mau kesananya kapan, atau mau survei dulu gimana gitu. Basa-basi tambahan ekspresi yang lain. Jadi yang harus ada lokasi, budget atau le prix, la facilité, la condition, la charge, le type de logement, dan la taille. Ini acak, terserah mau yang mana duluan. Jadi itu. Tanya harga, combien ça coûte, ada. Kemudian fasilitenya langsung aja, apakah quelle est la facilité de l'appartement, itu juga bisa. Coba nih, misal kita mau, kalau ini kan luwe ang napaktemo. Kira-kira kalau kita vakons, biasanya kita luwe apa? Hotel. Hotel. Luwe hotel. Coba nih, kita buat percakapan luwe ang hotel. Kalau hotel itu front office itu bahasa Prancisnya apa? Sama apa ya, penyewa ya, le client, reception kali yang ada. Ya, la reception. Reception. Oui. Ya, ya itu. Nah, reception. Apa yang pertama kali la reception? Cortege pour aider. Bonjour tout le monde. Bonjour madame. Vous aider. Kemudian yang kedua. Bonjour. Research. Bahasa Indonesianya aja dulu nggak apa-apa. Saya mencari paket liburan. Oh, ini hotel. Kamar untuk dua orang. Seperti ensemble.
Lavacom. Kosong. Apakah ada kamar kosong gitu ya? Kamar kosong, kamar mandi kosong ya? Oke, nah, coba yuk. Kosong itu kayak libre gitu aja. Oui, je, c'est, ensemble, un, Madam, kapan kita pakai un? Kapan kita pakai la ya? Disponible, madam. Oh ya, esquile disponible. Oke, ada yang tanya nih. Disponible. Kapan pakai un, kapan pakai la. Jadi ya, kalau un itu lebih ke hitungan, madam. Jadi kalau un, walaupun itu sebuah, jadi ada dua kemungkinan yang bisa kita gunakan un atau ang atau de. Jadi un atau ang itu digunakan ketika kita menghitung suatu barang, suatu benda. Jadi misal ang, de, toa, kata, nah. Ang atau un digunakan bersama dengan bendanya. Jadi lebih ke menghitung. Kemudian un, ang itu digunakan untuk menyebutkan benda yang pertama kali baru saja disebutkan. Ya. Jadi si orang yang diajak bicara itu nggak tahu bendanya sebelumnya. Jadi pakai ang atau pakai un. Nah, kenapa di sini pakai la chambre? Karena ini kan di hotel ya. Kalau di hotel kan pastinya yang disediakan itu kamar ya, walaupun ada yang lainnya. Jadi pakainya kalau di hotel kan pasti udah ada kamar, udah ada mungkin ballroom atau restoran. Nah, karena itu tempatnya udah pasti di situ, itu kita pakai la. Karena udah terdefinisi ya, madam. Mm-mm. Tapi untuk ang sama un itu lebih banyak digunakan untuk menghitung bendanya. Jarang banget yang pakai ang, un untuk percakapan sehari-hari kalau nggak menghitung. Oke. Jadi misal di sini nih, saya pakai luwe ang napartemong. Karena kita kan belum tahu nih apa, karena kita belum tahu materi hari ini apa, jadi saya pakai ang napartemong. Tapi kemudian materi yang pertama di sini ada tulisannya lapartemong. Karena kita udah disebutkan satu di apartemen ini, jadi saya menyebutkannya pakai L apostrof lapartemong. Juga kalau misal di sini Ilia kumbiang dapak temong dong Waterville. Ada berapa apartemen di lingkunganmu atau di kotamu? Oh, Ilia ang napak temong. Beda lagi. Kalau Ilia ang napak temong, ada satu apartemen. Jadi, je cherche la chambre pour deux personnes. Est-ce qu'il est disponible? Apakah ada yang tersedia gitu. Terus non office-nya bilang apa? Seperti ini. Yang tipe apa? Sebentar ya, saya cek dulu gitu. Oke. Okay, ya, sih. Cari dulu apa ya? Cari dulu pakai aja COD. Aduh. Oke. COD masih ingat atau B? Je lelui. Oh.
Lashers ya. Iya, Lashers. Kamar ya berarti. Lashers atau Lashers juga bisa. Je vais Lashers. Jangan keliru. Lalui itu kalau mau dua-duanya. Tapi kan karena di sini yang diambil kamarnya saja ya. Jadi pakai lah. Kemudian setelah alor. Alor lelas anggrang so apa ya? Biasanya sweet ya? Sweet. Ya. Yeah. Sweet room apa itu bisa anggrong ya bisa anggrong lagrong app disponible avec salle de bain Aldebangnya yang apa? Ada yang pakai shower, ada yang nggak shower apa ya? Bayar modal. Kalau yang ada showernya namanya undus. Dus, ya dus. Terus leli. Kalau gabung sama pisah apa ya? Separe. Oh iya, iya. Ada dua macam kasur gitu gimana ya, madam? Ilia. Gimana, Mike? Ede, petili. Anggrong balkong. Anggrong? Balkong. Oh, chambre-nya satu aja nih ya. Kalau satu aja berarti ingrong. Saya ada satu kamar besar yang tersedia dengan satu kamar mandi shower. Il y a deux petits lits, ada dua kasur kecil dan sebuah satu grand balkon. Lalu apa lagi? Berapa harganya? Oh ya, sekombiang. Sekombiang. Ya. Ada request mungkin apa lagi? Fasilitasnya apa gitu. Selain ini. Makan okay. Pagi atau makan yeah, siang yeah, gitu. Iya, yeah, iya, yeah, paket. Makan pagi apa ya? The petit déjeuner. Petit déjeuner. Et compris. Est-ce que le petit déjeuner est compris? Iya, iya. Est-ce que le petit déjeuner est compris? Coba non-smoking room ya. Coba non-smoking room. Dijawab. Apa? Oui. Oui, bien sûr. Oui, bien sûr. Ça combien? Tadi ada yang mau cari ini. Rikaan. Rokok. Ya, itu namanya Pi Nong Fu Miu. Entah bener apa enggak ini, madam. Coba ditulis, aku ada ditulis di kolom komentar. Ensemble Nong, mana ya, ntar. Ensemble, kita copy paste dulu. Kira-kira kalau sewa hotel, sewa kamar berapa nih harganya? Biasanya kalau di SCCI harga bintang 5 Indonesia ya, 1 juta lah angin.
Berarti $100, Madam. Iya, $100. Kalau dijadiin euro, berarti berapa? Yes, yes, 1 juta berarti 100 euro, Madam. Oh, tadi tanya. Pak Nuit atau apa ya? Oh, Pak Nui, benar-benar. Yeah, Pak Nui. Kemudian keliongnya, oh jadi saya mau pesan satu kamar selama 2 malam atau 3 hari. Coba kita nanya lagi apa yang dia butuhkan waktu di sana. Oh, yeah. Apa ya, gimana ya bahasanya ya? Ada yang lain? Ada yang lain? Autre chose? Mm-hmm. Autre chose? Esquilia un piscine? Esquilia? Apa itu? Un piscine. Kolam renang. Oh iya, iya. Biar enak dikit. La une chambre dans le couloir. Atau menghadap kamar mandi, coba Madam. Kayak mana ya tulis menghadap sur ya? Kayak menghadap ini apa? Menghadap itu on face. On face kisin, Madam. Gimana ya, nih? Kolam renangnya. Kolam renangnya berada di lapisin E, on-face, D, menghadap di apa? Chambre. Ya, chambre. Adalah chambre. Terus kata kliennya, wah bagus banget, langsung order. Oh, pakai set ya. Ubahlah, aku mau banget. Gimana ya? Tolong bookingkan ya. Gimana ya? Zvela. Oh, yeah. Agreeable. Zvela. Prongga. Saya akan ambil itu. Untuk 2 malam. Oh, Zvela. Oh ya, la reserve pour demi. Avec qui? Avec qui? La reception. Ini la, ya, oke. Kata resepsionnya kok kayaknya dia ribet banget, kayak dari Indonesia nih. Apa lagi nih? Vous allez payer comment? Oh iya, pakai apa duitnya? Oh, kamu mau bayar pakai apa? Vous? Oh iya, comment. Oh iya, oke. Okay. Ini resepsi. Vous voulez... Monai ini tunai ya? Mm-hmm. Wow, that's kepok tuh. Oke, okay, lagi. Terus kata lekayang. Iya. Préférez? Yes. Payer la carte. Go pay. Par la carte. Je pay. Oke. Okay. Préférez. Apakah ada diskon? Ilya, apa tuh le diskon? Benar, ini. Kok le diskon? Beneran Indonesia tuh. Iya, Indonesia. Beneran Indonesia. Kenapa ya?
Ya kayak bahasa Belanda itu namanya, eh bukan Belanda, korting ya. Iya iya benar, nggak tahu deh itu bahasa Belanda itu. Depannya R. Iya R depannya. Biasanya. Reduction. Belakangnya itu... iong iong. Reduction bukan? Bukan ya. Reduction itu juga. Reduction itu juga. Rabat bisa nggak? La kemis. Oh la remis, rabat nggak bisa. Ya? Labas, rabat, labas itu bukan berarti bukan ya. La remu, ya. La reduction atau la remis. La remis. Ya Allah, Indonesia banget. Iya, gitu ada. Ini pertanyaan kan ya, Miss ya? Eskilia iya, atau Eskilia. Eskilia juga bisa, Ilia bisa juga kan dibolak-balikin, Madam. Iya, jadi tinggal aksennya kita, intonasi kita aja. Mm-mm. Enaknya itu bahasa Prancis. Ui. Ini front office-nya batin. Gitu. Dia mau dijawab nong. Wah dong. Del from saya bilang. Ada sekali kita bilang enggak ada aja lah ya. Ditolak, ditolak. Semong. Terus wong. No. No mal aku semong. We don't desole. Have itu gimana ya? Nuzne, wong. Ya, desole dulu. Semang, desole, madam. Oke lah. Terus kata lekal lainnya, nggak apa-apa gitu. Nih saya mau walking. Gimana ya itu? Dako. Dako. Sama. Ada problem. Oh ya, sama. Pada, ya, pada problem. Pada problem. Je vais la réserver quand même. Hmm. La réserver. Oh. Ini mau reserve-nya buat hari ini, malam itu atau di tanggal berapa sampai tanggal berapa? Langsung aja, Madam, malam itu. Oke. Okay. Je vais la réserver maintenant. Ya. Ya, maintenant. Itu aja ya. Reception. Bien sûr, madame. Voilà le clé. Vous prenez droit. Sayang. Tadi itu Rene, Rene le la sensor. Ya la sensor. Oh, Rene le droit ya. Ya, le droit. Rene a droit. Droit. Lurus atau belok kanan? Kalau lurus ini nih. Bu Rene tu droit. Iya. Terus nomor kamarnya berapa, madam? Votre chambre est au deuxième étage. Ya, au deuxième étage. C'est nombre de berapa ya, 210 misalnya itu. Iya, iya. The song this. Pakai ziam ya kalau bacanya gini, madam. Kamar ke... Oh, kalau di kamar cukup nomor aja lah ya. Oh, the this juga bisa. The this. The song this. The this. La client. Merci beaucoup. Baru dia napas lega, resepsionnya.
Bonjour, je peux vous aider. Je cherche la chambre pour deux personnes. Est-ce qu'elle est disponible? Attendez, je vais. Oh, attendez, s'il vous plaît, gitu ya. Kok nggak sopan banget? Attendez. S'il vous plaît. Ya, kalau di apa hotel harus ini ya, harus sopan. Ya, sopan. Attendez, s'il vous plaît, je vais la recherche. Pakai recherche. Ya, recherche. La recherche. Alors, j'ai une grande chambre disponible avec une douche. Il y a deux petits lits et un grand balcon. Est-ce que le petit déjeuner est compris? Oui, bien sûr. C'est combien? 100 euros par nuit. Autre chose? Est-ce qu'il y a une piscine? Il y a une piscine. La piscine est en face de cette chambre, di kamar ini. Voilà, c'est agréable. Je vais la prendre, atau je vais la réserver pour deux nuits. Vous voulez payer par la carte ou la monnaie? Je paye par la carte. Est-ce qu'il y a la réduction ou la remise? Non, malheureusement, désolé, madame. D'accord, pas de problème. Je vais la réserver maintenant. Voilà la clé. Vous prenez tout droit. Il y a l'ascenseur et la chambre est au deuxième étage de 210. Merci beaucoup. Jadi, sama ya. Louer un appartement, louer un hôtel, louer un camping-car. Pokoknya sama. Halo, semua madam. Membeli rumah. Halo. Halo, ya. Terdengar? Ada masukan sedikit. Biasanya saya lebih sering dengar je cherche de chambre. Bukan la chambre. De chambre. Et après yang kedua, je vais la rechercher. Itu apa enggak seharusnya infinitif ya? Karena kata kedua. Oh iya, benar. Je vais la recherche. Oh, yang di atas ya, tadi pre- apa, madam? Biasanya ya. Je cherche de chambre. Karena kan artikel undefini ya. Maksudnya tuh nanya, apakah Anda de punya chambre. Kamar? Ya, berarti kamarnya banyak. Okay. Baru terus nanti kita milih, begitu kan. Kamarnya katakanlah kamar untuk dua orang itu ada 10, terus kita milih yang depannya kolam renang kah, yang di lantai berapa, begitu. Terus, saya pernah baca kalau yang untuk uang cash, itu yang lebih banyak dipakai untuk dialog yang agak resmi itu liquid. Kalau money itu kecil justru, uang koin. Atau bisa juga pakai anespes, madam. Iya, anespes. Atau ong liquid. Lalu, siang po bisa, karena dia sudah ngasih kunci padahal belum minta kartu identitas kita. Iya, nah itu. Namanya belum siapa? Ya. Terus apakah saya bisa pinjam kartu identitasnya? Iya. Jadi belum tanya kartu identitasnya ya. Jadi jangan lupa meminta kartu identitasnya. Yuk kita buat lagi kartu identitas. Berarti di sini nih. Terus satu lagi, madam. Oke. Yeah. Di yang saya pernah tahu itu sebetulnya diskon itu reduction itu ada tapi tergantung musimnya. Contohnya kayak saat pertama kali masuk kuliah gitu ya, mahasiswa baru. Jadi hotel-hotel di sekitar kampus itu mereka ngasih diskon untuk mahasiswa baru. Tapi kalau untuk turis enggak gitu loh. Berarti Sadepong tergantung situasinya bagaimana. Iya. Biasanya kalau untuk turis biasanya tergantung juga tanggal berapa.
mungkin reduction untuk ET, reduction untuk apa, kan di sana banyak sekali hari-hari liburnya ya. Kalau pas hari libur kadang ada diskon. Okay. Itu tadi yang mana nih? Oke. Je vais la reprendre. La reception-nya mau tanya kartu identitasnya, yuk. Tanya. Vous vous appelez comment mungkin ya? Atau est-ce que je peux apa ya? Saya boleh minta je peux demander ou votre carte d'identité. Berarti di sini. Mbak dua lagi deh. Atau c'est pour quel nom? Peut-être. Okay. Sini ya. Lari. C'est pour. Apakah saya bisa meminjam ID card gitu? Prete atau pakai demongde. Kalau demongde meminta. Kliong jadi ya. Est-ce que je peux prêter atau oui, bien sûr. Bien sûr. Oui. Voici mon identité, mon carte d'identité. Gimana bacanya? D'identité. Carte féminin, n'est-ce pas, madame? Recording stopped. Kok mati sih, orangnya hilang. Semuanya hilang. Iya, ntar lagi mungkin masuk. Recording in progress. Madam, nggak ada suaranya. Oke. Okay. Ternyata ke-mute tadi. Yang cut-nya itu feminang, Madam. Makat. Oh iya, makah ya. Benar. Makah. Didong, titik. Didong, titik. Ada lagi tambahannya? Mungkin yang dekat resepsionnya nih apa ya,
sebentar ya, saya apa sih? Saya entry data dulu, mungkin gimana itu ya? Iya, bisa aja. Coba yuk. Deket wala itu aja, Madam. Akong des SVP JW, saya akan rompli data. Apa itu data? Mengisi datanya dulu. Iya. Ledone. Terlalu ini. Terlalu ya. Database. Pendaftaran. Coba Langscription. Langscription itu pendaftaran. Kalau nggak salah Langscription. Enregistrer juga bisa sih, Madam. Je vais enregistrer juga bisa. Enregistrer. Kalau enregistrer nggak usah pakai Langscription, nggak apa-apa. Je vais enregistrer. Voilà, le clé, vous prenez tout droit, bla bla bla. Ada lagi tambahannya? Terus, setu? Setu, ada. Oke, si setu. Coba dibaca nih. Tisia sama siapa ya? Tisia sama Mike. Tisia jadi kliongnya, Mike jadi resepsionnya. Bonjour, madame. Je peux vous aider? Je cherche des chambres pour deux personnes. Est-ce qu'il est disponible? Attendez, s'il vous plaît. Je vais la rechercher. Alors? J'ai une grande chambre disponible avec une douche. Il y a deux petits lits et un grand balcon. Est-ce que le petit déjeuner est compris? Oui, bien sûr. C'est combien? Un 100 euros par nuit, autre chose. Est-ce qu'il y a une piscine? La piscine est en face de cette chambre. Voilà, c'est agréable. Je vais la prendre ou je vais la réserver pour deux nuits. Vous voulez payer par la carte ou en espèces? Je paye par la carte. Est-ce qu'il y a la réduction? Non, malheureusement. Désolé, madame. D'accord, pas de problème. Je vais la réserver maintenant. Est-ce que je peux prêter votre carte d'identité? Didong tite, s'il vous plaît. Oui, bien sûr. Voici ma carte d'identité. Didong tite. Attendez, je vais enregistrer l'inscription. Voilà la clé. Vous prenez tout droit. Il y a l'ascenseur, la chambre est au deuxième étage de 10. Merci beaucoup. D'accord, merci.
Jadi itu seumpama acheter atau louer sesuatu, louer de logement, acheter de logement, modelnya sama seperti di atas sama yang di bawah tadi. Kemudian kita pindah ke dialog selanjutnya. Sampai sini ada yang ingin tanyakan mungkin? Madam, dikit lagi, Madam. Dikit lagi. Yang ke atas lagi coba. Dikit aja. Itu tadi kayaknya agak aneh ya. Tiba-tiba, est-ce que le petit déjeuner est compris? Padahal kan belum disampaikan harganya. Jadi, menurut saya, dibalik yang est-ce que le petit déjeuner est compris sama oui bien sûr, itu di bawahnya song duro. Oh ya. Yeah. Menurut saya sih gitu. Terus yang kedua, biasanya kalau sudah diucapkan bonjour, ya il faut répondre aussi. Bonjour. Oh, yeah. Kalau enggak kan kita dianggap seperti turis yang kurang sopan. Jadi est-ce que le petit déjeuner est compris itu di kayaknya setelah diberitahukan harganya gitu kan, harganya 100 euro itu sudah termasuk makan pagi atau belum? Voilà. Ada lagi mungkin? Oke. Okay. Est-ce qu'on peut continuer? Oui, bien sûr. D'accord, on continue. Kita lanjutkan. La dialogue pronom Y. Tu vas où pendant les vacances? Je vais à Nice. Mes grands-parents ont une maison là-bas. En vie, moi aussi j'y vais. C'est vrai. Tu y vas quand? J'y vais le 15 et j'y reste jusqu'au 25. Oui, c'est ça, 10 jours. Quel hasard! Moi aussi. J'y vais le 15. Par contre, je rentre après toi. Et tu y vas comment? Je ne sais pas encore. Et toi? J'y vais en voiture. Si tu veux, on y va ensemble. Écoute, pourquoi pas? Je vais y penser. C'est comme tu veux. Tu y réfléchis. Moi, ça ne me pose pas de problème. Ada audionya 7 ya. Oh, ada audionya. Coba kita dengarkan audio. Podcast français facile. Tu vas où pendant les vacances? Je vais à Nice. Mes grands-parents ont une maison. Oui. Oui. Moi aussi j'y vais. C'est vrai? Tu y vas quand? J'y vais le 15 et j'y reste jusqu'au 25. Oui, c'est ça, 10 jours. Quel hasard! Moi aussi j'y vais le 15. Par contre, je rentre après toi. Et tu y vas comment? Je ne sais pas encore. Et toi? J'y vais en voiture. Si tu veux, on y va ensemble. Écoute, pourquoi pas? Je vais y penser. C'est comme tu veux. Tu y réfléchis. Moi, ça ne me pose pas de problème. Lagi. Podcast françaisfacile.com. Tu vas où pendant les vacances? Je vais à Nice. Mes grands-parents ont une maison là-bas. Ah oui? Moi aussi j'y vais. C'est vrai? Tu y vas quand? J'y vais le 15
Et j'y reste jusqu'au 25. Oui, c'est ça, 10 jours. Quel hasard! Moi aussi, j'y vais le 15. Par contre, je rentre après toi. Et tu y vas comment? Je ne sais pas encore. Et toi? J'y vais en voiture. Si tu veux, on y va ensemble. Écoute, pourquoi pas? Je vais y penser. C'est comme tu veux. Tu y réfléchis. Moi, ça ne me pose pas de problème. Voilà, c'est le dialogue. Et puis, selon le dialogue, Lucy va où pendant les vacances? Selon Anis. Le dialogue? Anis. Et c'est quand? Pour quand? Elle y va quand? Elle y va quand? Dia perginya ke sana kapan? 15. Thanks. Oke, le thanks. Kok. Emma, quand est-ce qu'il y va? Lama ya. Amin. Lama. Oke. La même date. Et puis, ma... Il va comment? Ma en voiture. Il va en voiture. Il va... Puis... En voiture. Où est-ce que vous allez en Genève? Ok. Où est-ce que vous allez en vacances en général? Ini si, ini ya, si Mark. Lucy. Ini yang Lucy. Où est-ce que Lucy va en vacances en général? Grand-parents. La maison de ses grands-parents. Kok ini ada ini? Oke. Okay. Ini enggak ini. Sama pertanyaannya ya. Ada kalau mau nulisin apa sih? Duh, aku mau blank kayak nulisin tadi rumah neneknya dia itu gimana? La maison de ses parents atau chez ses parents. La maison, tapi lebih seringnya ini sih chez ses parents. Kemarin chez ini di bab pelajaran apa, Madam? Biar nanti saya buka-buka lagi. Di pelajaran apa ya? Yang ses ini. Mana? SES. Ini di A1. A1 coba. Yang SES ini kan ya. Ya, kayaknya aku coba sambil ya. Saya jelasin ya. Ini adalah adjektif adjektif posesif. Adjektif posesif. Selalu melekat letaknya. Selalu melekat pada benda. Kayak lalele, cuma kalau lalele ang unde itu kan artinya sebuah. Kalau sematasa itu kan lebih ke kumu, kepemilikan. My book, my bag, my parents. Nah, itu. Ini matasa. Matasa ini untuk benda yang femina. Non femina. Kemudian mon
Song. Untuk benda yang maskulin. Singulier ya. Terus me. Se. Se. Ini untuk benda yang jamak. Pluriel, feminin atau maskulin. Pluriel. Kemudian ada water. Water. Notre. Ini untuk yang ya sama. Ini maskulang feminang sama aja pakai. Maskulang feminang singulier. Kemudian vous. Nous. Non maskulang feminang pluriel. Kemudian untuk apa lagi ya? Yang mereka itu apa ya? Saya lupa. Loh ya, enggak salah. Oh iya ya, dan ada di unit T2 A1. Ya, loh. Lers. Pakai S. Kalau untuk cewek. Oh, ya, itu. Masih madam. D'accord. Voilà, et vous, vous allez où pendant les vacances? Tout le monde ici. Vous allez où pendant les vacances? Pendant selama ini ya, madam. Mm-mm. Selama. Selama ini di rumah karena COVID, madam. Jawabnya gimana ya? Ini artinya selama. Selama ini, kayak selama ini saya ngapain? Selama ini saya tinggal di rumah aja gitu mesti. Madam, yang vos nos itu tadi buat apa ya? Adjektif posesif ini kepemilikan ke benda. Jadi misal buku, bukumu, bukunya. Ya. Yang vos sama nos itu untuk mereka punya. Ya. Bedanya sama votre apa? Yang votre sama vos. Oh, ya. Kalau votre ini bendanya bendanya singulier, bendanya tunggal. Votre sac, votre livre, jadi berarti bukumu, buku yeah. Anda. Kalau vos ini kalau bendanya jamak. Vos chaussures, nos chaussures itu bendanya jamak. Votre. Kemudian vous allez où pendant les vacances, Madame Retnon? Maintenant, je suis à Banyuwangi. À Banyuwangi. Le dimanche soir, moi aussi quand j'ai pris le train. J'ai rencontré avec quelqu'un qui, comment dire, qui va aller à Banyuwangi. C'est près de moi. Wow. À côté, tempat duduknya à côté de moi. Oh, en train. En train, oui. En train. Ok. Banyuwangi. Banyuwangi, si vous allez... à Bali, c'est vous devez prendre un bateau, le bateau. Alors vous pouvez sampai. Kalau bateau tuh, kalau ferry tuh ada bahasa Prancisnya ferry juga atau emang bateau aja?
Kalau ferry itu kalau bateau kan kapal ya? Kapal ya? Kalau menurut saya kalau nama kapal mending kalau bahasa Inggris kan ferry itu. Kapal. Kalau bahasa ferry Prancis, itu nama kapalnya ya? Nggak tahu sih, makanya saya nanya. Apakah apakah itu sama dengan bato juga atau? Tapi kayaknya di lagu-lagu orang Prancis sering bilangnya bato sih, nggak ada ferry. Kayaknya ferry itu peminjaman kalimat dari Inggris. Gimana? Berarti apa nih? Brong bato. Ya, brong bato ya. Ya. Bisa lah, bisa-bisa. Saya juga baru dengar ferry gimana ya, lebato the ferry, coba saya search. Kalau di Google ferry. Translate, dia bilangnya traversi, nggak tahu tuh bahasa apa. Kalau ferry bahasa Inggris diterjemahin ke French, dia kalau di Google Translate traversi ya, tapi nggak tahu deh. Tapi kalau di Google, traversier itu lebih ke ini gambarnya ya, gambarnya macam itu loh kapal persiar. Oh, kapal persiar ya. Kapal persiar dia hasilnya kapal persiar. Tapi sih di sini tetap very sih. Berarti bisa juga kali ya. Iya, bisa. Oke. Ya, sesuai dengan kebutuhan aja deh. Gitu ya, aja. Mungkin mana aja. Perasa paham juga lah orang Prancis. Iya. Oke, nah. Ibu, comment des autres? Vous allez où pendant les vacances? Pendant la pandémie de corona, est-ce que vous allez... quelque endroit pour se détendre. Apakah selama pandemi ada teman-teman yang berlibur untuk bersantai karena corona ya? Coba kalau Fadelna ngomong vous allez où pendant vos vacances? Gimana ya, coba kita ini Prancisin. Selama ini nggak bisa, Madam, karena tinggal di Pulau Batam. Jadi kalau mau keluar harus pakai duit, kayak apa sih? Pakai rapi ke 50 gitu, mau ke Bintan juga mahal. Jadi kita mending di rumah. Jadi kayaknya jawabannya jene jame ale ang pakong. Betul nggak ya pakai itu? Iya, jeneve jame. Genève jamais en vacances. Pendant pan pas. Pendant ya. Pendant musim apa ya? Oh, yang langsung aja ya, setelah pandemi. Misalnya kalau kita kan dia udah nanya tuh kan, Madam love vacances. Terus kita jawab pakai Y gimana ya? Biar singkat gitu. Gimana nih? Coba ulangi lagi. Apa kan ada pertanyaan kan diulang kan, makanya kita pakai Y kan, Madam? Iya, benar. Biar mensingkat saya jawab tuh gimana ya? Kalau saya nggak pergi kemana-mana, tetap kemana-mananya itu pakai bahasa Prancis, nggak pakai Y. Kalau nama tempatnya itu udah disebutkan, baru bisa pakai Y. Oh, oke. Jadi misal, oh ya, kita jelaskan sekalian ya. Jadi di sini ada pronom y. Jadi pronom y itu di sini untuk menggantikan kata tempat yang telah kita bicarakan sebelumnya. Nah, tempat yang telah kita bicarakan sebelumnya itu je vais à Nice, berarti di Nice-nya ya. Dia membahas Nice-nya. Moi aussi j'y vais. Nah, Y-nya ini mengacu ke Nice. Moi aussi, saya juga, saya pergi ke sana. Kesananya kemana? Ke Nice.
Jadi tempatnya sudah disebutkan pertama. Tempatnya sudah disebutkan pertama. Harus ada konteks yang dibicarakan dulu. Harus ada tempat yang dibicarakan terlebih dahulu baru bisa pakai ikhraj gitu. Kemudian kalau bahasa Inggrisnya nih kayak there gitu kali ya, Madam? Iya. Yeah. Kayak mana, Selma? Where? There. There. Oh. Soalnya tuh kayak mereka sering ngomong gini kadang-kadang di YouTube. Oniva. Terus. Nah, itu beda lagi tuh. Ngejiwala. Itu apakah itu Y yang ini juga, Madam? Iya, Y yang itu juga, tapi lebih ke kayak ekspresi gitu. Kayak, let's go, gitu. Oh, Omniba, let's go, gitu. Ayo pergi, gitu. Omniba, gitu. Kalau Omniba itu lebih ke ekspresi, kayak let's go, come on, gitu. Nah, kalau Y di sini, itu untuk mengacu ke tempat yang sebelumnya telah dibicarakan. Kemudian, ini sama semua, tepatnya di ni semua ya. Jadi, pronom Y itu peut utiliser pour éviter la répétition et pour remplacer les lieux. Jadi, pronom Y digunakan untuk menghindari pengulangan dan untuk menggantikan keterangan tempat yang sudah dibicarakan sebelumnya. Jadi harus ada konteksnya. Kita nggak bisa pakai Y kalau kita belum tahu tempat mana yang kita bicarakan. Misal seperti tadi, liburan ini kamu mau kemana gitu, terus j'y vais gitu, nggak bisa. Harus ada nama tempatnya. Walaupun pergi, tapi kalau nggak ada nama tempatnya, nggak bisa pakai Y. Kemudian, pokoknya mengacu ke nama tempat ya. Ke nama tempat. Walaupun itu pakai kata kerja alea, walaupun itu arrive à l'aéroport, walaupun itu pakai preposisi de, pakai preposisi she, pakai preposisi yang lain, preposisi tempat yang lain, pokoknya yang menunjukkan tempat itu bisa pakai Y. Contohnya di sini, dalam kala présent, je vais à Paris, jadinya j'y vais. Kalau satu kata kerja, letak Y-nya berada di sebelum kata kerja. Allez-vous à Paris? Oui, j'y vais. Allez-vous à Paris? Non, je n'y vais pas. Non, je n'y vais pas. Kemudian, est-ce que Marie va au marché? Oui, elle y va. Atau, non, elle n'y va pas. Kemudian, je prends un avion pour aller à Paris. Nah, ini misal kita pakai Y, diubah pakai Y, jadinya je prends un avion. Je prends un avion. Atau, je prends un avion pour y aller. Saya naik pesawat ke sana. Atau, saya naik pesawat untuk pergi ke sana juga bisa. Pokoknya Y-nya, ya, Y-nya letaknya itu di kata kerja yang mengikutinya. Yang dekat dengan kata tempatnya apa? Berarti Y-nya letaknya di sebelum kata kerja itu. Oke. Okay. Contoh lain, kamu ke Paris naik apa? Tu prends quoi pour aller à Paris? Saya pergi ke sana naik pesawat. Oh, ini kok je suis ya? J'y prends en avion atau j'y vais en avion atau je n'y vais pas en avion. Misal saya ke sana nggak naik pesawat, naiknya bis misal, karena kan Paris sama kota lain deket gitu.
itu. Bisa lagi ada sebuah percakapan, ini agak lama. Aujourd'hui, vous allez où? Je reste chez moi. Qu'est-ce que vous y faites? Je n'y fais rien. Saya enggak ngapa-ngapain di rumah. Qu'est-ce que vous y faites? Apa yang kamu lakukan di sana? Di sananya itu mengacu ke mana? Raisa. Je n'y fais rien. Kemudian untuk passé composé itu letaknya di sebelum auxiliaire. Jadi letaknya di sebelum auxiliaire. Contohnya, est-ce que vous êtes retourné chez vous hier? Oui, j'y suis retourné hier. Ya, saya itu kemarin balik kok ke rumah gitu. Atau kalau enggak, non, je n'y suis pas retourné hier. Oh, saya kemarin enggak balik ke rumah, enggak jadi balik ke rumah gitu. Kemudian yang kedua, quel film as-tu regardé au cinéma? Ini karena cuma mau mengaplikasikan Y-nya, jadi j'y ai regardé le film romantique. Atau Y-nya enggak dipakai juga, j'y ai regardé le film romantique. Itu juga bisa. Tapi karena kita mau mengaplikasikan Y-nya, jadi seperti ini. Kemudian, quand est-ce que vous avez fait du shopping au grand magasin? Kapan kamu itu shopping di mall? Je suis allé faire du shopping hier. Saya pergi shopping itu kemarin. J'y ai fait du shopping la semaine dernière. Saya belanja ke sana itu minggu lalu. Untuk yang dua kata kerja itu sama, yang pokoknya yang dekat dengan tempatnya. Di sini contohnya, je veux manger au restaurant, jadinya je veux y manger. Kan saya ingin pergi ke restoran. Saya ingin makan ke restoran. Makan ke, bukan ingin ke, tapi makan ke. Jadi, je veux manger au restaurant. Jadinya, je veux y manger. Atau, je ne veux pas y manger. Ini kalau dua kata kerja. Kemudian, passé composé-nya. J'ai voulu manger au restaurant. Misal ini membicarakan, oh kemarin itu saya pengen banget makan di restoran, tapi nggak jadi itu. J'ai voulu y manger. Je n'ai pas voulu y manger. Nah, seperti ini. Sampai sini ada yang ingin tanyakan? Sabar. Si Sabah, coba nih kita cek bisa enggak. Numero ang, coba dari atas. Oh, Madam Retno. Tu retournes à la maison, diganti pakai Y jadinya. Tu y retournes. Tu y retournes. Numero 2. Selma. Tu peux aller à l'université en bus? Tu peux y aller en bus. En bus. Numero 3. Fadelna. J'arrive au travail vers 10 heures. Euh,
tambahin ya aja, Y aja, madam, ya kan? Mm-mm. Iya, benar. Jadinya? Jiar. Bisa di lezong, nggak bisa ya, madam? Jiarif. Iya, jiarif. Jiarif. Bisa. Saya tiba... Saya tiba di sana sebelum sekitar pukul 10. Numero kata Rizky. Fuzire ala plaj Demang. Ala plaj. Wi ji ji jire ya, madam. Ya, ji. Iya bener ya, ji. Jire Ademang. Jire Demang. Perlu gak sih, madam? Iya, benar. Jire Demang. Merci. Oui, numéro 5, raté. Il y a un parc près de votre immeuble? Oui. Il y a... Sama nih. Il y a... Ilya, udah ya, Ilya. Iya, Ilya. The votre immeuble. Iya. Demang ya. Ang, sebentar. The votre immeuble. Ada sebuah Ilya Angpas. Karena tempatnya kan di sini, the votre immeuble. Oh, iya. Kemudian numero 6, Mike. Nong ni fieng pa? El ni yang pa? Numero set Madam Ajeng. Il vit sur la Côte d'Azur. Oui. Ils y vivent. Merci, madame. Numéro 8. Tisia, ada enggak nih Tisia? Selma belum. Selma udah belum nih? Udah, madam. Udah. Ya, tadi ada PC ya. Mungkin keluar. Ada yang belum? Itu ya? Okay. To Eva. Ya benar. Eje ya. Eje ya. Jivi. Jiva. Jivi. Dewa. Semen. Sampai sini ada yang ingin ditanyakan, madam, yang itu kenapa sih Ilya Angpa bukan Ilya the fourth immeuble? Ada sebuah taman di dekat rumahmu atau di dekat lingkunganmu, jadi parknya ini tempat tapi buat benda gitu kalau saya mikirnya. Jadi ya ang livre, ilia ang sak gitu modelnya. Nah, penunjuk tempatnya itu harus ada preposisinya, harus ada preposisi tempat gitu. Yang pakai y itu harus ada preposisi tempatnya. Preposisi tempat itu kayak prede, akotede, adroade. Kemudian a, she itu preposisi tempat. Jadi yang pakai y itu harus harus ada preposisi tempatnya. Oke. Ada lagi? Madam mau nanya soal komposisi tes hari Jumat nih, madam. Itu kira-kira apa aja ya bayangannya gitu? Bayangannya. Oke.
bayangannya. Oke, pakai Google kalau... Form ya. Mm-mm. Jadi tesnya itu ada 4 keterampilan. Yang pertama comprehension oral, itu mendengarkan. Kemudian yang kedua comprehension ekrit, memahami bacaan atau reading. Kemudian yang ketiga itu production ekrit, menulis. Kemudian yang terakhir production oral, berbicara. Untuk hari Seninnya, hari Kamisnya itu comprehension oral, comprehension ekrit, sama production ekrit. Kemudian untuk hari Seninnya kita production oral. Untuk materinya hari Kamis besok, oh, ya berarti. Jumat. Maaf. Kalau yang Jumat itu 3 kompetensi. Kalau yang hari Senin produksi saja. Untuk tesnya itu materinya sama seperti ini, masih enggak jauh-jauh dari ini. Tapi pakai Google Form ya, Madam. Ya, pakai Google Form. Jadi ada beberapa yang karena kita di A2, jadi kalau A1 itu kan udah pilihan ganda semua ya, nggak ada isiannya. Nah, kalau A2 itu kita udah mulai sambil mendengarkan pendapat mereka itu apa gitu, sambil menuliskan transkripnya itu apa, tapi sedikit-sedikit aja hanya, gitu. Paling cuma satu gitu. Madam, teman-teman, gimana kalau gini deh, ini sih proposal, tapi nggak apalah, mentau ya, dipertimbangkan. Gini, di hari Jumat itu kita masuk materi aja, tapi tetap Senin Selasa ujiannya, biar Sabtu Minggu bisa maksimal gitu belajarnya. Tapi yang okay. Di hari Jumat materi baru itu nggak diujiankan. Atau di ujiannya post test gimana teman-teman? Nah, saya nurut aja nih. Kalau emang keberatan mungkin Senin Selasa sibuk ya, udah gak apa-apa sih. Setuju ya Rati, yang lain gimana? Ada latihannya dulu gak Madam? Latihan yang soalnya mirip-mirip ujiannya. Di fangse fasil aja bisa kok Selma, belajar-belajar. Oke, gak ada di pertemuan berarti ya, Madam? Gimana? Adain gak ya? Mending Jumatnya itu, Madam. Simulasi gitu karena maksudnya. Kalau gini, kalau A2 kan paling soalnya full ya, materinya full. Kalau A2.1 tuh cari soal di internet misal ya. Kalau saya cari soal di internet tuh susah banget karena materinya nanggung gitu. Tapi kalau mau kisi-kisi ya coba nanti saya ya gimana mau Senin apa, Selasa Senin Selasa atau Jumat Senin? Senin Selasa. Siapa itu suara Selma ya? Putri dulu ya. Rati itu putri ya? Selma. Iya, Rati itu putri. Ada yang lain mungkin ada overtime Senin Selasa atau gimana? Senin Selasa oke. Siapa itu? Kayak suara Mbak Retno. Oh, Mbak Retno ya. Iya. Mike, gimana Mike? Rizky, apakah sibuk kerja? Terserah sih. Terserah ya, berarti. Iya. Tengah suara ya Rizky. Ini Selasa gak apa-apa. Oke Mike cool suaranya. Mbak Ajeng, Mbak Ticia. Ticia kayaknya kabur. Mbak Ajeng, Senin Selasa apakah Mbak Ajeng sibuk? Bisa. Biasanya sih gitu. Cuman kalau memang iya, Madam ini ngerti biasanya kalau Senin Selasa justru saya yang izin nggak gabung. Tapi kalau memang suara terbanyak maunya Senin Selasa ya sudah, berarti saya harus spare waktu untuk 2 hari itu. Kasih ya Mbak Ajeng. Oke. Okay. Cuman ini kayaknya harus dipastikan lagi, Madam, yang materi untuk pertemuan 8 sudah benar ya, nggak salah share lagi ya. Benar-benar kok, benar. Oke, okay. Makasih semuanya. Iya.
benar-benar. Oke, coba saya cek lagi ya, sebentar. Madam, berarti Senin Selasa itu benar-benar pure buat ujian aja ya? Iya. Pokoknya Senin Selasa full buat ujian. Dapah. Nanti saya umumkan di grup lagi biar teman-teman yang lain yang tadi enggak ikut bisa, kok enggak ikut, yang udah keluar duluan bisa tahu infonya. Voilà, je pense que c'est tout. Ya, ini benar, pertemuan 8, benar. La comparaison. Okay. Désolé, tadi salah. Oui, je pense que c'est tout. Et merci pour aujourd'hui et au revoir à demain. Merci. Merci beaucoup, madame. Merci, madame. Merci. Au revoir. Au revoir.